Thank you. tua to. Lawan Hyang Sinuhun Patih. Singgih Mbok, anadang ngiring. Sira rasaningan nika. Nah, pang kéné, nah. Mara wangsit kan suba menghadap, langsung teka. Matur Nyai jani ring Ida Singgih Betari. Matur, Luh. Nah, pang kéné, nah. Durusang Ratu mawacana napi kicén tugas. Iwau makaring soca sisia peresan. Aku sisian cina ibu peresan. Nah, Nyai adén-adén mau ajak makejang. Lena lendi kuyang kami waktu sumaki sewenang. Nggih. Mabener kadiling to kingandika natan anu sukisal. Apa marmi tajat sira ibu tu? Panyidih kita bersama. Lamakane pada kelawan sira yang ibu. Apa mahawenan nira ngaokin naké buka Nyai? Padingehang jani baos nirané, kénten Ida Singgih Betari. Nurut, nurut, Adi. Sing ada lé. Iya, iya, mangké sira kipun tuh. Aminta sih tulung lawan kingandika prasaka. Jani mémé ngidih tulung tekén Nyai ajak makejang. Apan sampun masué sira kipun tuh. Ajar po kita bersama. Dadia beterahaken kanang liang. Ya, ya, mingkéné pawales sira. Ipun da brekana tulung kaya mangké. Mapan uling cenik Nyai kanti kelih bang nira pebelajahan. Ada bisa dadi lena-leni, ada dadi bisa bocok. Jani disuba bisa Nyai kebisan Nyai édéngan. Nira sarat kang nikin Nyai, kéngkén Nyai. Sawiréh, jegrég-grég tagah méméné. Kéwala sing yén cara kena tiuk sakit. Yén kena tiuk, yén tagah mémé kena, mémé ngrasang sakit. Kéwala bikah Sri Prabu Kadiri, ngawé nek kata-kata saya. Siatin mémé sakit sing kena mémé ngrasang. Mémé sakit ati ning, kariris asana ban tiuk. Kén Prabu di Kediri ning. Iya, iya, mangké kita miparaya sih sumleh. Manadi Desti liak terus kerangkana luir anglekas. Kita bersama. Kadiang apa? Arep tan arep enak pada warah. Jani buktiang. Cihnayang jani kebisan Nyainé. Dadi apa ja pebelajahan Nyai? Jani buktiang. Kéngkén, ngiring apa sing? Matur. Ah, pang kéné naé mara ya. Apan sampun sumangga yaya mangkin. Lah pada sehaken tingkah kita yaya mati. Aning setra bebajangan. Amintu sih wara nugraha sira Hyang Hyang ing Dalem. Hyang Hyang ing Paduka Batari Dalem. Wéh kakena pinugrahan yaya mangkin. Nah, jani tiriang kabisan nyainé lo. Apan sampun sregep, patake kita tak kumpul kali. Apan sampun tengahing lati. Dadi apa nyai lané mamlajah? Gamang, boy, gamang lo. Anglaraken kadang ngaji nukutunga. Anglungguhaken kadang sangat tutup. Minta panugraha lawan Hyang Sang Hyang Parah.